Hello, flower. Hello, flower. Different color. Purple, red, and green. Oh, yellow. Yellow. It's a flower. It's a tulip, guys. It's tulip month. Pagkatapusan na ano, guys, paglampas na ng May, wala na. This month lang. This month lang. Opo. Kasi May is the tulip season. Opo. Ayan o. Kasi ulan ng ulan, umaano na yung mga iba. Oh, ganda siya, no? Gandang kulay. Di ba ganito rin sana sa Pilipinas, no? Magtatanim tayo ng ganito. Oh, ayan. Gandang kulay, oh. Dito is a purple. Purple siya. Pako-pako. Hello, pako. Pink color. Purple. It's purple. Tulip, tulip. Hello, tulip. Once a year lang to, guys. Once a year lang to. Opo. Ayun, oh, manuna mga iba, oh. Kasi ulan ng ulan. Alright, ang ganda, no, guys. Ayan, tanggal na, wala na mga iba. Tanggal na po. Ito, puro purple and red lang, oh. Ganda, oh. Alright. Ayun. Tulip of the month season. Ang ganda ng kulay to. Mixed red and purple. Ito laki on, laki siya, pero malaki siya. Ulan kasi yan tapos na. Ulan na ano na tapos hangin na ano na siya, natatanggal na, hangin na siya. Nalalaglag na. Ayan, laki, oh. Laki po, oh. Alright, thank you for watching, guys. Bye-bye. Ito naman, yellow. Sumasabay din to ito, guys. Sumasabay din to. Yellow. Diba? Alright. Malamig, guys. Mahangin. Winter ulit is winter. Winter is back. Yellow. It's a yellow.
Tudon. Thank you for watching. Bye bye. Thank you. Bye bye.